Aytmaten tiyessetmatin, azul fell-awen, ansuf yes-i ɣer ɣur-wen, ansuf yes-wen ɣer ɣur-i, ula d kenwi ɣer tedwilt-agi, neɣ am akka s-nsemmi, ɣer tḥawact-agi, imi qqaren akka, imi qqareɣ, kra d-ǧǧan at zik yella, kra d-ǧǧan at zik yella. Ihi, ass-agi ad awen-d-awiɣ laṣel n wawal-agi i qqaren neɣ n yinzi-agi, ma ara teslem akka tura. I tɣaḍeḍ a bu lekdeb, asmi ara tuɣaleḍ ar tidet, anwa ara k-yamnen? Di tɣaḍeḍ a bu lekdeb, asmi ara tuɣaleḍ ar tidet, anwa ara k-yamnen? Ansi d-yekka yinzi-agi? Ahat ad cuddeɣ u ad semlileɣ snat n tmucuha, yiwet n tmacahut ahat n zik, ḥekkun-tt-id akkagi s yiles n teqbaylit, d acu wwiɣ-tt-id neɣ ssuqleɣ-tt-id seg yiles n tefransist deg yiwet n temɛayt i yexdem Ésope. Ihi tura ad d-mmeslayeɣ ɣef teqsiṭ-agi, amek i d-teḍra d wamek i d-yewweḍ i wakken ad d-nessufeɣ mihwanen tamsirt-agi n tudert, tamsirt n tudert, une leçon de vie. Ihi ay atmaten, taqsiṭ-agi, taqsiṭ n yiwen umeksa d ilemẓi, yesɛa taqeḍɛit n lmal, yeǧǧa-tt akka, ikess-itt berra n taddart. Yiwen wass, akkagi, iḍaq lxaṭer-is imi ussan ttemcabin akk ar ɣur-s. Ulac akkagi d-izaden deg wussan n umeksa. Yal ass yettwali kan lmal-nni-ines, yettwali taḍuṭ, yettwali asif, yettwali akka tikwal mi ara iruḥ s adrar, yettwali akka adrar. Neɣ ma ulac, ulac i s-d-izaden akka di tudert-nni-ines. Yiwen wass ihi truḥ-as-d yiwet n tikti, i wakken ad yekkes ddiq n lxaṭer-nni, i wakken ad yekkes tudert-nni akkagi i yeqqimen ẓẓayet akka, ussan, taẓayt n wussan-nni, yenna-yas ad ssiwleɣ, yenna-yas ad meǧǧdeɣ akkagi. Truḥ-as-d akkagi ɣer lmux-is tikti-agi, ad meǧǧdeɣ u ad ssiwleɣ i lɣaci, ad sen-iniɣ atan yeɛna-yi-d wuccen, yewwi yečča yakk lmal-iw. Ixdem-itt ihi, yekker-d akkagi, yettmeǧǧid s ṭṭelqa n taɣect-is neɣ s ṭṭelqa n tbacict-is, ad sen-yeqqar: "Wa rnut kra a lɣaci, wa ɣiwlet, wa buh a lmumnin, wa ttxil-wet ɣurwet, atan yeɛna-yi-d wuccen yečča yakk lmal-iw, wa ɣurwet, ɣiwlet, ɣiwlet, atan ifukk-iten." Ihi lɣaci akk n taddart ḥaren akk widak i d-yeslan, mherwalen di merra, at tazzla, wa yessawal i wa, wa yesṭebṭub ar wexxam n wa, wwin-d akk, wa yewwi-d tagelzimt, wa yewwi-d ayen yesɛa d amger, wa yewwi-d talwaḥt, kul yiwen s wacu d-iruḥ. Lḥaṣun, wwin-d akk lmuna gar ifassen-nsen, wwḍen-d, ufan-d aqcic yettegliliz, wa yettxebibiḍ iḍarren-is s igenni, ifassen akk la kkaten, la yettaḍsa, wa sen-yeqqar: "Wa kelxeɣ-ken, ulac uccen, ur yelli waɣzen, ur yelli wuccen", i s-yenna unaẓur-nni ameqqran. Ihi uɣalen-d akka, kkren kra tennaɣen, mbeɛd akka nnan-as, d axertas d aqcic la yetturar, iḍaq lxaṭer-is, aya ad nuɣal ɣef yiman-nneɣ. Uɣalen-d akka, bran-d iqerray-nsen, wwḍen-d ɣer taddart, dayen tefra temsalt. Atan yeɛna-t-id wuccen, mačči yiwen wuccen, teɛna-t-id terkeft n wuccanen. Terkeft, c'est une meute en français. Donc, teɛna-t-id terkeft n wuccanen, a sidi, ččan-as akk lmal-is s leɣẓan-nni merra, a sidi, wa t-wten ar icekkaben, wa ar temgerḍt, wa smurḍsen-t, mkul yiwen d acu i d as-xedmen. Ihi, yuqeɛ-itt leɛyaḍ, yekker, yettazzal, yettmeǧǧid, yeṭṭef-d abrid ar taddart: "Wa ya taddart, rnut kra, atan ɛnan-iyi-d lmal s ṭṭelq n tbacict-is", yekkat s yizmezyan, lḥaṣun ur t-yekfi wara. At taddart slan-d i leɛyaḍ-nni-ines, d acu nnan-as tikkelt-a, wellah ma tɛedda-tt fell-aneɣ, ur d aɣ-yefki ubrid. Zzem i tkeffart nni qqarent akken at temɣarin, ma yefka-yaɣ ubrid. Jmaɛ liman deg yergazen, qqimen ɣur-i, atan ihi, ruḥen ara, atan yuli-d, atan yewweḍ-d akk, xezzqen akk lqecc-is. Yuɣal akk d tidi, idammen, texleḍ, lḥaṣun iḍarren-is akk merra nderrin. Yewweḍ-d ɣer taddart: "Ay taddart, txedɛem-iyi, ur d-truḥem ara i yi-tfakkem, ahaw kan, d acu-t akka wayagi, ur yezmir yiwen ad yidir yid-wen, akka d wakka, akka." Nnan-as: "Twalaḍ a mmi, turart-nni-inek d acu i d ak-d-tewwi? Ha?" Yenṭeq-d akka yiwen ɣer ɣur-s, yenna-yas d ameqqran akka i bugar-asen, yerẓen, yettawi-d ameslay yewzen, yenna-yas: "A mmi, i tɣaḍeḍ a bu lekdeb, asmi ara tuɣaleḍ ar tidet, anwa ara k-yamnen?" Ha-t-an ihi, attan ɣer-wen teqsiṭ tamenzut i d-ḥkiɣ. Ssarameɣ ad tdum, ad tdum tedwilt-agi n teqsiṭin. I wakken ad tdum, ḥwaǧeɣ ad txedmem akka s udebbuz-nwen, u ad abunim ɣer la chaîne-agi-nneɣ, u ad wen-d-rnuɣ tiqsiḍin nniḍen, ncallah, ussan-agi ad d-iteddun. Ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, u tanemmirt-nwen.